þegar fólk að fara af stað, þá líka bara gott að byrja bara í göngutúrum. Að byrja bara að labba og svo þetta labba og skokka milli ljósastaura og lengja þannig prósessið. En bara koma sér út úr húsi og reyma sér skóna að fara af stað. Best til þess að þjálfa upp grunnþol, það hægt að gera það á marga vegu. Það náttúrulega hægt að hlaupa, en það hægt að labba, labba fjöll, labba brekkur, synda, hjóla, fara út í fótbolta með vinunum eða brenna með vinkonunum, það bara farið út að hreyfa þig. Kosturinn við að vera í hlaupahópi að hafa félagsskapin, að hafa þjálfara, hafa félagsskap, að þarna, þar eru líka margir sem eru á mismunandi svona leveli, sumir eru að byrja, sumir eru komnir lengra og þeir bara para sig saman. Þannig að þú ætti líka alltaf að geta fundið þér æfingafélagi við hæfi. Nú erum við með hlaupahópi á Íslandsbanka, á vegum Íslandsbanka sem allir eru velkomnir. Og við erum með Facebook-hóp sem allir eru velkomnir að koma inn á og þar mun ég setja inn æfingaprógrammin fyrir sem sagt, hvert hlaup, 10 km eða hálfmaraþon eða það, hvort sem er sett lengra komin eða styttra komin. Einnig muni þar vera styrtaræfingar og þar eru æfingar sem getur gert heima hjá þér einnig. Bara alveg svona heildarprógram, það gaman að sjá stemninguna sem myndast þar. Fólk að setja inn hvað var að hlaupa og peppa og læka og hérna. Þetta bara mjög skemmtilegt, það verið gaman að sjá sem flesta inn á síðun okkar og með í samfélaginu okkar. Mikilvægast fyrir mig þegar ég að hlaupa í raun og veru tónlistin. Að þarna, hafa taktfasta tónlist og bara svo ég sé í stuði. En skóbúnaða skiptum við miklu máli, næringin skiptum við miklu máli og þá passa ég bara að borða ekki þunganmat. Ég svona búin að læra inn á það hvað henda mér að borða fyrir æfingar og hvað ekki. En annars þarf ég bara að vera í stuði. Í Reykjavíkurmaraþoninu sumar þá dreymir mig að hlaupa 10 km. En ég hef verið fótbrotin núna í rúmlega 1,5 ár og með skrúfur í fætinum sem fá að fara í júní, þannig að vonandi verði orðin einhvers konar hlaupafær. En ég stefni allan á skemmtiskokkið. Ég langar svolítið að fara 10 km en ég ætla að vera með.